METRO A, DELDITU, ERRIANI CALDETU ES, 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 METRO ADIES ES, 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 METRO ADIES ES, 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 METRO ADIES NONOSTIA OÑES BAI METRO AS DU NU NAY E E E RESTO A DESTE LACÓN E E RESTO A DESTE LACÓN E E E RESTO A DESTE LACÓN NO HA, DELDITU, ERRIANI CALDETU Grazie a tutti. Grazie a tutti.